Wow. Alka alka kele mane. Mr. Deepak Edit. Hello Mising réngam, kumpasudung Taitko Assam Vlog YouTube channel sokké. Takam Mising réngam kumrusudung silok anu video sopé. Silok longé so ngo kangkanopé léngkanpé émna médung. Émnam légapé nolu video sém skip mapé katil dubilangka. Séko séko ngok video sém kala dodi appíngé like bigela subscribe la all click la lalangka anu anu video ngém patil dula dopé. Jega sém kalangai, background kori sém kalangai nolu kindupé. Ngo jega sém kangkol dibola ye. Angki doké. Supak sé kanam gate ara sokké gayé, gate so mane security dagdag tu, mane bag checking dag, émnam légapé machine dolok ngolu tídík gel gayé, nolu katil dubilang. Mane screening pada. Okon kaman na? Screening gato. একো নাই আমাৰ বেগত। এতিয়া সোমাম direct মাজলৈ। Pura dhamaka video sé réngama, nolu katil dubilangka. Ar ek jega sei. Odokké supak four floor pé gísayeku. Four floor. Four floor gísaye. Oh, sorry, sé pas floor hébo. Sé hol supak jitu ngoluk gínam sé, five floor émna lupai bona. Five floor sokké supak ngoluk gíyé six floor. Kangkanopé léngkanpé nolum réngama. Séko séko ngok YouTube channel sém anupé kala dodi appíngé like, subscribe, share dé bibilangka émna takamém ngo kumpasu. Ara sé mane borof jega dung. Éré borof jega dolopé nolum léngkanpé émna ngo lékon video sol sesta yeku. Ok tilo horina kaikdang réngama. Angki doka. Tilo horina tém. Sé borof jego bo. Odokké sé background kori sém kato réngama. Édíko kapo kadagi. Kapé kadang appíngé comment box lo comment gíla jonai langku réngama. Jega sé aipé kapo kadak. Angki doka. Édíko kapo kadak jega sé. Sok aminém Coimbatore Brookfield émna aminém kinlai réngama. Réngama jega kori sém kapé kadang nolu. Jega sé kapidang? Ayola jega sé oke ngolu supak kangkong ka dulu. Oke side kai sé. Boriya dak jega sé réngama. Nolu comment box lo comment gíla jonai lai kupé. Aru séko séko kumar aji gíla kalangka jega sé. Boriya didak. Ei jega kori sé. Kato, background kori sé édíko kapo kadak. Pura kangkito ka tani kapé gídakji. Aipé kapo kadak réngama, nolu kapai kadu song. Pul. Jega sé aipé kapo kadak. Odokké léduku video do aipé ngo asam panam kapo ya dopé video bonaipé émna sesta ye réngama. Nolu ajjoko support ko bimílo ngo aru aya aya dopé video bonaipé émna ngo sesta kiye. Sé video sém appíngé share bilangka émna ngo takamém kumrísudung. Odokké share bilang kangkanopé video sém. Nolu kakok kalupé video sém. Aro sémpénam ayadopé ngo bonaila gíladopé nolu asin angko, asé bila ngo YouTube channel sém. Appíngé sé video sém share binang réngama, séko séko kala duji. All India Tribal Vlog bil dudu ngo. Énam légapé réngama, appíng ajjoko support bila. Kangkito? Aro kangkanon jaga léngkan popé. Sé kangkito. Édé kapo kandopé mélíngla latagji. Kangkitoka? Édéko jaga si kaporagji réngama. Kangkana gari ase. Sara sé khel solil dung. Kangkitoka? Édé kapo katagji jaga sé kangkito réngama. Sara sé khel solil dung. Khel solil dung. Kangkitoka? Kapidang appíngé comment ila jonai bilangka réngama. Jitu neki supak bil dumalang ei, sé jaga solopé ngo ekbar ko gíang kabong, nolu video ém already ngo bil létagabong. Émdakom sin supak aku gídungku sé video so. Aipé kapodak jaga si réngama. Tanié kapé kadang kaman jaga sém. Aro ngok jitu camera tol gínam sém, réngama appíng kadung, ajon arungé. Wow, kapé boriya dang kangkitoka jaga sé. Wow guys, kapé kangkitoka jaga sé. Ayo kapo kata jaga sé. Wow. Enekua jaga sé kapo kata mane lupak panam kamabo. Kangkitoka. Édéko kapodagji réngama. Sé kapin kelen kangkitoka. Wow. Jaga rém kapo. Alka alka kele mane. Ara ase. Kamano luka do bole game dak, alka game mane. Kangkitoka. Jaga sé airupé mitpan kanmang, réngama, énam légapé, séko séko kamadagji, jaga sim gíla kala épé. So guys, video dé ségong abong, video dém nolu kapé katoji appíng like bigela, subscribe lo all ém click bilela, ka ngok anu anu video ém patu duradopé. Odokké appíng aya bilangka Taiko Assam Vlog YouTube channel sém, video ségong abong, léduk video ríksulang kupé sa, Mising réngam, video.